Le bon Pierrot, que la foule contemple. Ayant fini les noces d'Arlequin, suit en songeant le boulevard du Temple. Une fillette au souple casaquin. En vain l'agace de son œil coquin. Et cependant mystérieuse et lisse, faisant de lui sa plus chère délice. La blanche lune aux cornes de taureau jette un regard de son œil en coulisses à son ami Jean-Gaspard de Bureau. Le bon Pierrot, que la foule contemple, ayant fini les noces d'Arlequin, suit en songeant le boulevard du Temple. Une fillette au souple casaquin. En vain l'agace de son œil coquin. Et cependant mystérieuse et lisse, faisant de lui sa plus chère délice. La blanche lune aux cornes de taureau jette un regard de son œil en coulisses à son ami Jean-Gaspard de Bureau. Le bon Pierrot, que la foule contemple, ayant fini les noces d'Arlequin, suit en songeant le boulevard du Temple. Une fillette au souple casaquin, en vain l'agace de son œil coquin, et cependant mystérieuse et lisse, faisant de lui sa plus chère délice. La blanche lune aux cornes de taureau jette un regard de son œil en coulisses à son ami Jean-Gaspard de Bureau. Le bon Pierrot, que la foule contemple. Ayant fini les noces d'Arlequin, suit en songeant le boulevard du Temple. Une fillette au souple casaquin. En vain l'agace de son œil coquin. Et cependant mystérieuse et lisse, faisant de lui sa plus chère délice. La blanche lune aux cornes de taureau jette un regard de son œil en coulisses à son ami Jean-Gaspard de Bureau. Le bon Pierrot, que la foule contemple, ayant fini les noces d'Arlequin, suit en songeant le boulevard du Temple. Une fillette au souple casaquin. En vain l'agace de son œil coquin. Et cependant mystérieuse et lisse, faisant de lui sa plus chère délice. La blanche lune aux cornes de taureau jette un regard de son œil en coulisses à son ami Jean-Gaspard de Bureau. Le bon Pierrot, que la foule contemple, ayant fini les noces d'Arlequin, suit en songeant le boulevard du Temple. Une fillette au souple casaquin, en vain l'agace de son œil coquin, et cependant mystérieuse et lisse, faisant de lui sa plus chère délice. La blanche lune aux cornes de taureau jette un regard de son œil en coulisses à son ami Jean-Gaspard de Bureau. Le bon Pierrot, que la foule contemple. Ayant fini les noces d'Arlequin, suit en songeant le boulevard du Temple. Une fillette au souple casaquin. En vain l'agace de son œil coquin.
et cependant mystérieuse et lisse, faisant de lui sa plus chère délice. La blanche lune aux cornes de taureau jette un regard de son œil en coulisses à son ami Jean-Gaspard de Bureau. Le bon Pierrot, que la foule contemple, ayant fini les noces d'Arlequin, suit en songeant le boulevard du Temple. Une fillette au souple casaquin. En vain l'agace de son œil coquin. Et cependant mystérieuse et lisse, faisant de lui sa plus chère délice. La blanche lune aux cornes de taureau jette un regard de son œil en coulisses à son ami Jean-Gaspard de Bureau. Le bon Pierrot, que la foule contemple, ayant fini les noces d'Arlequin, suit en songeant le boulevard du Temple. Une fillette au souple casaquin, en vain l'agace de son œil coquin, et cependant mystérieuse et lisse, faisant de lui sa plus chère délice. La blanche lune aux cornes de taureau jette un regard de son œil en coulisses à son ami Jean-Gaspard de Bureau. Le bon Pierrot, que la foule contemple, ayant fini les noces d'Arlequin, suit en songeant le boulevard du Temple. Une fillette au souple casaquin. En vain l'agace de son œil coquin. Et cependant mystérieuse et lisse, faisant de lui sa plus chère délice. La blanche lune aux cornes de taureau jette un regard de son œil en coulisses à son ami Jean-Gaspard de Bureau. Le bon Pierrot, que la foule contemple, ayant fini les noces d'Arlequin, suit en songeant le boulevard du Temple. Une fillette au souple casaquin. En vain l'agace de son œil coquin. Et cependant mystérieuse et lisse, faisant de lui sa plus chère délice. La blanche lune aux cornes de taureau jette un regard de son œil en coulisses à son ami Jean-Gaspard de Bureau. Le bon Pierrot, que la foule contemple, ayant fini les noces d'Arlequin, suit en songeant le boulevard du Temple. Une fillette au souple casaquin, en vain l'agace de son œil coquin, et cependant mystérieuse et lisse, faisant de lui sa plus chère délice. La blanche lune aux cornes de taureau jette un regard de son œil en coulisses à son ami Jean-Gaspard de Bureau. Le bon Pierrot, que la foule contemple, ayant fini les noces d'Arlequin, suit en songeant le boulevard du Temple. Une fillette au souple casaquin. En vain l'agace de son œil coquin. Et cependant mystérieuse et lisse, faisant de lui sa plus chère délice. La blanche lune aux cornes de taureau jette un regard de son œil en coulisses à son ami Jean-Gaspard de Bureau.
Le bon Pierrot, que la foule contemple, ayant fini les noces d'Arlequin, suit en songeant le boulevard du Temple. Une fillette au souple casaquin. En vain l'agace de son œil coquin. Et cependant mystérieuse et lisse, faisant de lui sa plus chère délice. La blanche lune aux cornes de taureau jette un regard de son œil en coulisses à son ami Jean-Gaspard de Bureau. Le bon Pierrot, que la foule contemple, ayant fini les noces d'Arlequin, suit en songeant le boulevard du Temple. Une fillette au souple casaquin, en vain l'agace de son œil coquin, et cependant mystérieuse et lisse, faisant de lui sa plus chère délice. La blanche lune aux cornes de taureau jette un regard de son œil en coulisses à son ami Jean-Gaspard de Bureau.